Hello, hello, dam maw, dam maw. ZIUS Talk Show panin ah Zomi i minam min tawh zahtakna hong pia in ah hong muak masa ung. ZIUS Talk Show tha hong pia, hong en, a nungah zong comments tuamtuam, ngaihsutna tuamtuam le kuppihna tuamtuam hong pia a laizom u le nau, nu le pa kuamah peuh tungah lungdam ko kawm in ah, tuni May kha 22 ni ZIUS Talk Show a 31na ko ZIUS Talk Show panin ah tanu teng hong kithawi leuleu ung. Tuni kei tawh, ya, tanu pipa, Pu Joseph Lian Bawi ahi zongin ZIUS Executive Director Pu Suanpi, ZIUS pan Vice Chairman le Youth Director, Youth Development Program a Director, Pu Dong No ahi zongin ah Executive Director Lui le ZIUS Talk Show ah tanupi khat mah, tanu khat mah hi Dr. Do Khup ko teng kithawi ungin. Tuni live bangin a kuamah peuh tungah lungdam ko kawm in ah, i ngeina mah bangin ah talk show kipan ni cih tua hong pulak i ngei. Khai le, a nunung pen ZIUS Talk Show a 30na pen tuma kal thum lai in ah May kha ni 1 ni in ah i nei thei a. Pen tua zawh tu kal nih hala kibawl hi mah leh, nung kal sunga kibawl ding pen ZIUS Board of Directors meeting tawh kituak ahih manin kibawl thei lo hi. Tu-in kal thum bang hong sau to ta, tu sung, tu kikal sung in ah, sak le khang, sim le mal tuipi gal khat a om Zomite sungah thu le la tampi tak piangin i kikup ding, i holim ding, i gen nawi ding mah tawh, thu le la tampi tak om ahih manin ah, a kuamah peuh in ZIUS Talk Show a tawp dong mah lungduai takin tha hong pia in ah hong etsak un. ZIUS Talk Show tawh kisai holimna sungah om thu le late kuppih nop ahi zongin don nop a mah leh, hih comments box te ah thu le la kicing tak, vuicing tak mah in ah zong hong lui, hong kum leu cin hih panin ah hong gen sawn thei ding hi ung cih tua. A zenzen in ah thu le la vuicing khol lo a, mawhpaihna ahi zongin, gensiatna ahi zongin, ahih kei leh, thubul le cih bang om khol lo, thubul malmel om lo a, mimal thu khat peuh le sandan kibat lohna khat peuh tawh, kamsia kikupnate bel tua ci zah in ah kithusim man lo hi cih tua hong theisak nuam ing. Kha le, ngeina mah bangin tuni ZIUS Talk Show 31na sungah a masa in Zomi Innkuan USA kipawlna i nisim mabante hi ta leh kipawlna mabante pulakna Executive Director Pu Suanpi in hun hong la in cin. Tua khit ciangin ah US gam sung thu mah tawh, current political ahi zongin ah US sungah politics dinmun ahi zongin tua thu le a zen, COVID-19 thu ahi zongin. Tua khit ciangin ah US gam sungah Zomite sungah tu laitakah thang vangvang stock market thu nungah talk show sungah tampi tak gen khin hangin ahi zongin, tua hun lai in connection khat a lem lohna tawh tuni, tua hun lai-a thu le la hong luipi Dr. Do Khup hong kah kik ahih ciang amah tung panin ah hong lui kik dingin ah tomkim cingin ah ngen lai veve suak ni in tua zong pan sawm ni hang. Tua zong hun la ding hi hang. Tua khit ciangin ah, i ngeina mah bangin Kawlgam le Zogam tawh kisai mah tawh, politics ci ding maw, ahih kei leh tu laitakah thuthakte ahi zongin gamvaite holimna nei to ni. I theihsa mah bangin, ZIUS Talk Show pen, nisim a kibawl zo hi lo ahih ciangin hun haksa kawmkal ah hanciam a kibawl ahih teh i neih sunsun pen ki-am in ah hun saupipi kila thei hi. Tua ahih ciang hih talk show pen part nih mah in ah khen ni in, a masa lam part teng, ZIUS mabante, US sung gam sunga thuthakte ahi zongin, tuamtuamte, stock market vaite part 1 ci ni in, tua le Kawlgam le Zogam vai tawh kisai pen part 2 ah hi bawl sawm ni in, part 2 mah, part 2 ah zong break hong om dingin Facebook bang hi leh, page dang ahih kei leh link thak khat tawh hong kah ding ahih manin tua dingin ah zong hong kiginkholhsak un cih tua hong ngen nuam ing ei. Khai le, lungdam ei. Tuni, Zomi Innkuan USA kipawlna maban tawh kisai a masa in ah thupulakna, ZIUS Executive Director Pu Suanpi in hun hong zang hen la. Tua khit ciangin ah Youth Development Program panin ah, khangno makai ci ni in ah Hoihnu zong kah thei ahih ciang, Director Pu tawh Hoihnu tawh amau Youth Development Program vai tangkona a ban hong zom ding uh hi. Pu Suanpi, nang hun nong zat nadingin ah zahtakna tawh hong sam ing ei. Ei, lungdam ei. Ngin a masa in ah leitung gambup a om Zomite khempeuh i biak Pasian in cidamna, lungnopna, daihna i omna mun tekah hong pia ta hen ci-in ah thupha kipaih masa hang. A diakin ah Kawlgam sunga om mite in ah lungkhamna, lungbuaina ahi zongin mate, i gam sung hoih lohna hangin ah nuntakna zonna ahi zongin ah i pumpi mahmah lauhna, lauhuaina, linglawnna kawmkal panin ah i biak Pasian hong kem hen la, i minam ahi zongin, i biak Pasian a ding ahi zongin ah i maban teng mah pangkhawm tek dingin ah kideih kaih hang cih tua hong gen nuam ing. Ai tua khit takteh India gam a om Zomite a diakin ah India pen tu laitakin ah COVID-19 in huhap in hong nak den mahmah ahih manin ah a diakin COVID-19 hangin ah natna hong nusia a diakin ah Dr. Hau Kip ahi zongin mate, Kip Gen maw, a min mangngilh pak ing in, ci-in ah, Indian ciangin ah ei mi sunga mi minthang khat hi-in ah, board chairman nong remind kik hen la, tua ahi zongin ah ka zak khelh ahih kei leh ei mi sunga Professor Am Khan Piang zong a hoih lam bel manawh ta ci-in ah thu za ing in, tua zong Pasian in hong keppih ding, i mi sunga mipil misiamte mate COVID hangin ah natna ngah tua lo in ah mipi nautangte zong i Kawlgam sung ahi zong, India gam sung ahi zongin ah natna a ngah tampi om kha ding ahih manin ah tuate khempeuh Pasian in i omna tekah a hong kep a, a hong cin dingin le hih COVID natna tawh, hang tawh i kipelh theih nading cih tua a masa in ah Pasian hong piak thupha eite tawh hong om dingin ah kideih kaih hang, kigen masa hang cih tua hong gen nuam ing ei. In Zomi Innkuan USA in i theihsa mah bangin ah a diakin ah minam le i gam ahi zongin mipite i bit nading, mipite i lungmuan nading, mipite i kitangsap, nisim kitangsapte, civil service ahi zongin ah lumuhzi ci le Kawlpau kawm le hang tuate tawh zong nakpi takin na kisem in ah a diakin i genvai bang zong tu laitakin ah i genvai ah hong kipawl mi tampi 15,000 val bang mi a kiom hi in ah tuate tawh zong luangkip hamna kinei ciatciat in ah khat le khat ki-itna i kilahna hi ci-in ah tua hong pulak nuam ing. Tu laitakin ah genvai tawh kipawlna in ah a kidon kik laitak hi in ah tua ahih manin ah i omna mun le mual a om genvai tanute in ahi zongin ah genvai tawh kisai sumdonte a hun lap in ah genvai tanupi Pu Mun Mang tungah a sayan le a sumte i puak kim tek ding cih tua ngetna hong bawl ing. Tua khit ciangin lungdamna lamah ZIUSA pawlmi khat ahi Bowling Green, Kentucky a om Pa Kham Do Lian in Zomi Innkuan USA a dingin ah TV hoih mahmah khat hong donate maw, hong piakhia ahih manin ah Zomi Innkuan USA min tawh zong lungdamna a kiko hi hang. Tua lo in ah Zomi Innkuan USA a dingin ah a hong piakhia mimal kim khempeuh tungah zong nakpi takin lungdam a ko hi hang cih tua le tu-in ah US gam sunga om i genvai te ahi zongin mataw, i zumvaite ahi zongin ah pungmanin kisem thei kik in ah a diakin COVID-19 hatna hang tawh Tulsa om i innpi i office pen kikhak hi mah le tu-in ah COVID-19 a vaccine zong mi a tamzaw kisunsun ta. Tua ciangin ah tua ahih manin ah buktuam zong tam kul nawn khol lo pian in ah kumpi lam cidamna lam a saite in zong hong gen uh ahih manin ah tua tawh kisai in ah Tulsa om i innpi office zong hon kik ding cih kilunggulh in ah tua a kihong kik kik ta hi. Sani nisim in ah nai 2 panin ah a kihong hi cih tua Tulsa a om gen le lo Zomi Innkuan USA office a zin va ut, a vak ut, a khawl ut ten tua i theih ding cih tua hong gen nuam ing in. Tua ciangin ah Zomi Innkuan USA kipawlna tawh kisai in ah i kivaipuak zia zui in ah July kha, 4th July weekend maw, July kha kal masa weekend, a kal tawpna weekend sungah Zomi Innkuan USA khawmpi, ahih kei leh Zomi khawmpi zong khat veivei kici thei in cin, tu tungah pen Zomi Innkuan USA Komcin khawmpi hi in cin, tua pen Dallas khuapi Texas ah, Dallas Fort Worth maw, Dallas Fort Worth ah, Texas ah kinei ding hi cih tua hong tangko ing. Tua pen nung in ah, nungkal sungin ZIUSA Board of Director i thukimna, thukhensatna ahih manin ah tua munah kiteelna om ding a, kiteel tanu pawl ci-in ah Election Commission zong kibawl hi. Tua ahih manin ah kiteelna ah a hong kihel thei ding a munmun a phualphual a om candidate ahih kei leh nominee te a mun le mual a om Zomi Innkuan ten zong i gam le i minam a ding ZIUSA kipawlna in ah mailam a ang tupna a ngimnate a sep a sem zo semsem ding makai muanhuaite ahih kei leh a sem thei ding makai kicingtakte pilna siamna nei lam a kipanin mah tawh in personality ahi zongin ah a nei a kicingte nong puak ding uh cih kipawlna pawlhuam sunga om local Zomi Innkuan makai khempeuh mimal khempeuh tungah ngetna le zaksakna a hong nei hi ing. Tua hunah kiteelna ah kiteel kum khat sung ahi zongin ah makai ding kiteel ding ahih manin ah tua munah thupi sanin thupi ngaihsutin i minam a ding le i gam a ding hong makai ding hi ci-in ah thupi lakin ah a sem zo a bawl zo takpi dingte i puak ding cih tua hong gen nuam ing ei. I nong tangko kawm zong hi ing. Tua tengah ei i makai mailam a ding a sem thei ding tenah na hong sep a hong kiteelkhiat theihna i ngah nadingin ah candidate a nominee a i puak ding tenah mi tampi hong sai ding hi cih tua hong gen ning in ah, tua lo dangin ah gen, Zomi Democracy Fund a kidong pen i Zogam sungah i Zolei sungah Zogam mite le Zolei a om a tengten democracy tawh kisai ngah theih nading, democracy i restore ahih kei leh i tun ding kik theih nadingin ah i phuh ding kik theih nading cih ngimna tawh fund kidong in ah tua pen tuni ciang dong a kingah 92,456 le pia 25 hi in ah, tua pen a zatna zong i Zogam a dingin ah i Zomite a dingin ah Zo a sem nasemte mate lam khat pan ci lehang a kipiakhia a nuntakna a pumpiak inn le lo nusia in gamnuai bel ahi zongin ah kumpi hoih lo a do mite ahi zongin ah tuate tungah huhna kipia hi cih zong hong tangko nuam ing in ah hih tawh kisai in ah sumzatna pen a thusim ahi lo hangin ah mipi lakah tua tengah tua zah kikhak cih pen a detail in ah hong kipulak kha lo thei mai tak hi. Ahi zongin ah hih bangin ah kong pulak uh pen official a nong sansak ding un zong hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh Kawlgam a kizoppihte ahi zongin Kawlgam dinmun ahi zongin mah tawh in i theihsa tek ahi mah in ah tua amaute i bitna security vai tawh zong a kisai khak ding lauhuai ahih man hi cih tua zong gen nuam ing in ahi zongin ah ZIUSA in a sumzatna le a sumzekna khempeuh sayan kician takin nei sinsen hi cih tua hong gen nuam ing hi. In a hong piakhia mi khempeuh tungah zong nakpi takin lungdam, ei i kuan theih kei leh zong i sum le pai in na sem thei, nakpi takin na sem thei manin ah tampi tak i maban kitumtuam hi cih tua lungdam thu a hong ko hi ing in ah, an ah kei hong gen theih ZIUSA i maban a tomkim ka theih phak pak ci ni, ka phawk vat teng tua teng hi in cin den ciang khawng in zong mangngilh khawk a om zenzen leh hong behlap kik ning ei. Lungdam ei le moderator pu. Ei, lungdam ei, Pu Suanpi. Dena Pu Suanpi cih takin sak le khang sim le mal tuipi gal khat a om Zomi laizom u le nau nu le pa a kuamah peuh sungah cidamna om ding, daihna ahih kei leh peace mah tawh om nading pen Zomi Innkuan USA hi ta leh a kuamah peuh i thungetna hi a. Ahi zongin tu lian laitak bangin ci leng a diakin Kawlgam sunga om i mipihte sungah gal a tung ahih manin tua hangin a zong sihna manna nangawn kituakin luang le ban nangawn in i pai khin hi. A beisa kum khat val sungah kipan i thuak toh ahi i phukkhak leitung buppul natna COVID-19 hangin a zong tampi takin natna thuakin sihna nangawn a kituak lo hi a, dena ong gen mah tawh. Tu lian laitaka natna a thuak a kuamah peuh a ding zong damna manlangin ong ta Pasian piak nadingin thu ngetsak hang. En dena Pu Suanpi na gen i sanggam lai zong khat mah ahi sanggampa Doctor Neh Gin Pau mah tawh, ken bel Pa Pau ci ing in ah, a sangkah lai peka ka kitheihpih suak ahih manin ah Neh Gin Pau Kipgen hi in ah. Amah pen political science doctorate a ngah khin leh Bek tham lo in ah a tangthu tampi takin social media i simsa i tang tam gen nawn kei ni in ah, hih Southeast Asia adingin political analyst ahih kei leh naingan yi tongtattu ci ni mah tawh adingin ah, ei mi sung bek hi ken, Kawlmi level zong hi ken, India ahih kei leh South Asia nangawn a review a bawl thei, research a bawl thei leh media tampi tak, international media a sang pen Washington Post, New York Times cihte dongin mah tawh, columnist ci ding maw, ahih kei leh writers cih khat in ah a na zat khat uh hi in ah, amah in zong nusia ahih manin ah, Zomi Innkuan USA panin zong dahna kipulak a, bek tham lo in ah ZIUS Talk Show panin ah zong i dahna a thakin ah i pulak beh hi. Amah hong nusiat hangin ah, a dah a kap, a nusiat a innkuanpih nu le a zi a tate a kipan meltheih tanaute ahi zongin, a mipih sapih u le nau kuamah peuh tungah, amah hangin ah, amah i mabante hangin ah maban sot zozo in thathak la kik a, a zingvai nitak vai hawm zo dingin hong ta Pasian thupha hong pia ta hen. In khai leh, dena Pu Suan Pi in a cih mah bangin ka gen ve nop khat ah, Zomi Innkuan USA in July 4th weekend ciangin ah kum cin khawmpi a kibawl den hi a, a beisa kumin pen COVID-19 a suksiat mahmah laitak ahih manin kibawl thei lo. Ahi zongin virtual tawh kha nih kha thum a zekai hang kinungbawl kik in, in 2019 in Washington DC ah kibawl in ah kum cin khawmpi kibawl in annual meeting. In kum cin khawmpi le Zomi khawmpi USA pen alternate ci ding a, a khat a kihal tawh kum cin annual meeting bel kum cin a kibawl hi na hi hang. Zomi khawmpi USA i cih pawi kim mah tawh pawi nam kim i bawl pen kum nih hal ta kibawl hi in, a taktakin tua pen COVID-19 om lo hi leh nikum a kibawl ding suak hi. Nikum in ah bangmah kibawl thei lo ahih manin ki skip kikhin to in ah 2021 tu kum pen annual meeting hun ahih ciang annual meeting bek mah kibawl ding hi. Zomi khawmpi USA bang dan a bawhlung cih dan, idol lasakna, Zomi concert cihte tutung om lo ding hi cih tua zong a thakin ah a kigen beh hi nin. Ngeina mah bangin mai kum ah bang ci ding hiam, makai thakte in ah tua ci bangin ah Zomi khawmpi USA hong vaihawm ding uh hi. Hih Zomi kum cin khawmpi sungah denin Pu Suan Pi in ah limtakin hong hilhcian khin in ah US lam sungah Zomite in ah a thakin i phawk ding ka deihsak behna ah, hih Board of Directors pen kum cin khawmpi sungah a kiteel ahih manin tua teel theih nadingin Zomi Innkuan kipawlna 46 panin ah candidates, board member ahi thei ding candidate a kipuak ciat ding hi a, dena hong gensa mah bangin tua pen a puak ding pen ei mun ei mual tek a Zomi Innkuan kipawlna makaite i hong puak ding hi in, a zenzen in hih Zomi Innkuan USA board member dingin kei zong ut ing na cih a leh no mun na omna na mun a Zomi Innkuan kipawlna makaite tungah zong na kipulak mah in mah tawh, ahih kei leh na deihsak khat uh a om leh zong tua pen candidate dingin nominate un cih khat na na kigen hamtang ding uh. Ei mi dan in ah a nung ciangin phun ciang ngeingai se lo in mah tawh free and fair taka kiteelna kum cin khawmpi sungah kibawl ahih manin, na beisa hun bang ci lehang, a diakin makai tu nung sung bang ci lehang, ED pu bang zong panmun a tuamtuam hong let tak ciangin ah pawlkhat in a mawhsak, kei board chairman ka hihna tawh zong kimawhsak kha thei sam in cin, social media a tam et zo lo pawl ka hih ciang ka zong thei kha kei ning in, ka Pu Suan Pi a bang ka kimuhsak, a ka muhsak sunsun ciang, Kawlte pau le a taih nuam mawkmawk khong bang zong om in, tua ci banga na nungtaih mawkmawk ahih kei leh khatpeuh tu lian laitak kei a kipan board member khatpeuh nungtaih sangin tua kum cin khawmpi sungah candidate dingin hong kihel lecin, free and fair takin ah hong kiteel ding a, nang pen a sawt loin board member mai tam khat sung a sem ding hi teh ci-in ah thakin ah hong gen beh nuam ing. Tua khit ciang hih board member i sep i cih pen vang zong hi lo, za zong hi lo, za le ngal dan a thuneihna a nei kei zong hi loin volunteer kipiakkhiatna tawh nasepna khasum sanna hi lo ahih manin ah tua munah nasep zawh ding ahih nak leh Zomi Innkuan USA ahi zongin tua tu lian laitaka board te ahi zongin hong ki welcome a, hong kilamen mahmah, hong kingaklah mahmah hi ci a thakin ah hong gen beh nuam ing ei. In, tua khit ciang, denin hong gensa mah bangin ah tutung kum cin khawmpi pen Dallas Fort Worth ah bawl dingin ah Zomi Innkuan USA inntekna tawh bawl dingin ah kikipsak hi. In Dallas Fort Worth i cih pen US gam mun tuamtuam panin ah vanleng tawh lamtun na nuam mahmah khat le vanleng sap zong a Tulsa bang dan ahih kei leh a khuata a tuamtuamte bang dan a tampi a man hi lo ahih ciangin ah, kumcin khawmpi bel a ut khempeuh, pawlmi khempeuh suakta tak a kah thei, thu a kum thei, thu a sung thei ahi ciang nong kuan nadingin ah board member, board chairman ka hihna tawh hong sam ing. ZIUSA Talk Show hong en kha Zomi Innkuan USA huam sunga pawlmi khempeuh zahtakna tawh hong sam hi pah ing ei. Lungdam ei leh, tua khit ciangin ah Dallas a bawl dan ding ahi zongin, zin tun nading, zin tun vai dingte ahi zongin ah damin ah kitel khawmpi tanu pawl in hong kizasak ding hi. Washington DC a kibawl mah bangin ah Zomi Innkuan USA kipawlna inntekna tawh kibawl ding ahi hang, a mun a mual a om Zomi Innkuan Fort Worth hi ta leh Zomi Innkuan Dallas te tungah zong huhna tampi tak kilamen ci ni in ah, amau tung pan kingen ding ahih manin ah a gen khol le a pulak khol zong hi ni. A ni pen khat veng gen kik ning in, July 3rd le July 4th mate, Saturday le Sunday kizang ding hi. Kipawlna tuamtuam US gam sunga om biakna hi ta leh kipawlna tuamtuamte in hih Zomi khawm, Zomi Innkuan USA i kumcin khawmpi hun sung hi cih khat na na phawksak ding un ah, thungetna tawh nong panpih nading un ah tua khat vei hong thum kik ing ei leh. Kha leh lungdam ei, den ciangin ah i gam lama a thute a tuamin gen beh ni in ah, sihna manna tuakte zong dahna pulak nuam hang in. Tun ZIUSA maban ahi Youth Development Program pana mabante, Youth Development Program pana Director U Dong No in makai in ah a pulak ding a bang a man, hun hong zat nading un, makaite'n hun hong zat nadingin zahtakna tawh a sam hi ing. U Dong No, no hun hi a no. Ai ve, kizam te, moderator pu. And ko youth development pan ken pawlkhat kong gen ding om in tua ban ya, ka training announcement hong nei masa ning in na, a manager te nih hong gensak tua ni ta ciang den ciang ken hong behlap ning in a maw. In a, ya ka training manager khat, assistant manager hi Muan Kim in a man a deih tong gen hen la tua kei ciang, hoi dun hong zom zawk le maw, tua ciang ken hong lut kik zaw ning maw. Muan Kim. Za mate. Okay. A masa in a hih dan in a talk show kihel theihna ding nong hong gelsak Sia Dong ahi zongin a ZIUSA media te ahi zongin a board te tungah lungdam mahmah ing ei maw. Kei ka min pen Muan Kim hi, kei pen Battle Creek, Michigan State a om le college sang naupang senior kah ding ka hi a, sang ka sin ahih leh Introduce Health Service cih a sin laitak ka hi maw. In a YD pen batch 3 a kipan kei na kihel kha in a tua pan a i tun pen training assistant manager ka sep laitak maw. College pen kah kawm le part time nasep khawng tawh zong ka sem kawm a, ahi hangin a hih YD i ngimna le tupna hoihsa ka hih manin a, hun ngah keng ci loin maw ka kihel tangtang hi maw. In a YD pen hih tengah ka ngimna uh hong gen pak leng no board ten zong bel thei dingin hih live hong gen maw, mipi ten a theih pak dingin a YD pen ahih leh ZIUSA nuai a department khat hi a, siamsin picing, Zomi picing cih nading hi in a, kam bek tawh Zomite a it hi lo in a, tua dan siamsin picing le Zomi picing i piang theih nangin a training a kipia tangtang ka hi uh hi in a, ko i department sungah pen training department, training team pen a len pen hi in a, tun zong batch 8 kipan ta ding ka hih man un a, application pen tun kihong lai hi maw in a, submission 56 bang ngah ta in a, deadline pen, application deadline pen May 31, 11:59 PM a khak lian ding hi ung. In a na sanggam u le nau, na lawm le gualte na deihsak om a le hong kihelsak un la, tua hih a link pen zong ZIUSA Facebook page ah zong a link koih ung in a, tua teng pan zong ki sign up thei lai hi ci hong welcome ung in a, lungdam mahmah ei. Hello, kei zong, kei ka min Hoih Nu in a, tu laitak in a Jacksonville, Florida a om in a, high school senior a man ding, buai mai kal sawn ciang a la ding hi ta hi. A masa in a hih bang in a ko YD training manager te hi dan a ZIUSA board member ten it sin lo takin na hunte uh ZIUSA talk show ah hih bang in a kote tangko ding le hih bang a dote tawh holim khawm ding a hun pha nong piaknate uh zong a masa in a lungdam kong nuam ung. Ko kei pen hi le batch 5 in a YD na join in a high school ka kah cil a zong college vai ta le ka theih pen ka lunglut pen om lo in a, a yang siate le U Dong i, Sia Dong i makaihna tawh hih bang in a college te zong maw, scholarship hi ta le college ka tel dan dingte ta le na khempeuh amau i hong hilhna hong pattana tawh hih bang in a college ko state, city a zong a a kineu muh loh khat ah na kah thei ding hi ing a, tua zong a masa in ah lungdam ko nuam le tua zong note tungah hong pulak nuam ing. Hi hong pai ding ahi Zomi Khawmpi annual meeting ah zong ko July ni 2 ni, Zindo ni in ah ko YD ten hun la dingin training department tam tuamtuam panin ah report nei in ah, tua khit ciangin seminar dan maw, discussion tawm zong hong nei ding cih tawh ken hong zasak nuam ing a, hih bangah hun nong piaknate uh zong hong lungdam ko sawnsawn nuam ung, lungdam. Ai ve, lungdam ei in ah, hong gen pha ning in ah training batch 8 pen May 30, application form i video ah zong ki attach pah maw, i video na muh nak uh leh a nuai ah a laite sim lo cin, na click ding om zo ding Google Form, tua tan a form fill up thei ding Google Form kizang. A zenzen a Google Form lem loh na khat a om leh na theih peuhpeuh khat hong text leu cin maw, in ka Google Form lem kei bang ci kei cin hong gen leu cin, information hong pia leu cin. In application ka khak khit ciang khak takpi ding maw. Khak takpi ding cin in ah, tua khit ciang leh kha nawn lo ding maw. Nunglam pen ko a kikhak khit ciang tawm khawng khat le nih pen sang kha zel in nawngkai maw, i kizopna nawngkai. Homework khawng kipia khawng nuam pah kei ciang ua kikal ah maw. In ah, training pen tu laitak i kisap mahmah hi democracy le education thu a huampi le Zomi history, Zomi culture le history te kizin maw, tua teng thum. A tomin gen leng Zomi khangno khat in theih ding a kilawm a kisak teng basic level a kisin hi maw, na khempeuh bel PhD level in kihilh zo kei in maw, ni 10 sung khawng in ah, ahi hangin ah tua in tampi amah a base hong pia ding. Cin ah, training vai pen tua cin maw in ah, a tua khit ciangin ah tua pawi ciang zong Friday ni, zintun ni pen, amah zintun ni mawk om sang cin ah pute in ah YD ten hun la ding cin, tua te zong ka YD te tampi hong kihel un cin, hi ta khangnote tua hoih na mun kimawk zong kihel un cin. Khangno dangte zong na lunglut le hong pai un maw, in bawlung suite, tennis te a om lo hang. Khantohna taktak pen i board meeting khawng ah, i makaite i thu kikupna khawng ngai leng khangnote ding khantohna taktak tam mahmah maw, i mailam hun ding tampi kikum. Tua ciang election zong thupi mahmah, YD a democracy ka sinna zong tampi cover ung in ah. Gam khangto khempeuh in makai kitelna election thupisak mahmah uh maw. Singapore bang hi leh 95% bangin election ciang vote tangtang uh maw. US, ZIUS pen ei mi sa kipawlna picing penpen hi in, tua nangawn ah local election khawng en leng, voting turnout ci ding maw, mi bangzah in vote hiam ci a check leng za ah mi nga in zong vote zo lo maw member te. In i khantoh nop le a khangtote om dan zong tawm cilik i et kul, i lihlah kul, amau sep dan a zong tawm i sep kul a maw. Democracy pen pum deih a vantung pan hong kia ding hi khol lo in ah, sin ding, practice ding, sin toto ding maw. In tua a kisiam ding hi pan maw. Democracy khempeuh zong a hoih hi peuhmah lo. Tun Kawlgam kha kibuai maw, democracy kipum deih in. Africa democracy a zong an cih taka zong a lauhuai tam mahmah, South America democracy a min pua a gam a nop loh, cita nuam lo tam mahmah maw. In democracy khempeuh a nuam hi peuhmah lo. Democracy hoihte, rule of law hoihte bek a nuam cih zong hong remind kawm ning in. Training vai tua dan ci in ah, research lam tawm ciang report nuam ing in ah, tua laitak research nunga kong gen ah, nunga zong lun hong pai in ah, mental health awareness lam hong pai maw, video zong post khin in ah, hehpihna tua survey a na fill up sak un maw, minute 2 minute 3 kan sawt lo ding, question 18 bek pa. In tua laitak ka team thak khat in ah copyright vai, Zomi sung copyright problem le copyright information te ana ka research ka bawl sawm laitak uh in a sawt lo in zong amau ei mi sung artist tuamtuamte zong hong interview khante bang haksa nei nei hi hiam, tua ciang mipite zong survey hong la khante maw, gentehna bang nang la khat na ngaih leh, na lei a na ngaih a tam hiam, ahih kei leh Zomite late na ngaih leh free vive na ngai nuam hiam maw, ahih kei leh YouTube khawng ah download ziau in lei lo in a free vive na ngai nuam hiam. Koici leng khangto ding hiam cihte pawl maw, tua a thupi mahmah ei mi sung copyright problem, royalty problem cihte amau hong research kha inteh. Ka phawk pak tua ding hi, amau in a pung dam ei. Lungdam mahmah ei, Pu Dongno ahi zongin, Siamah Hoihnu na hi zongin, Siamah Cingkim na hi zongin, hun na piakkhiatnate uh sacrifice ci ding maw, i gam le minam a khua le tui a ding a na kipiakkhiatnate uh tampi man hi, a man kiteh thei lo in ah lian mahmah hi cih zahtak nang pia kawm in ah hong theisak beh nuam ing. Hih Youth Development Program pan a training a kah a kuamah peuh kisik lo, kisik lo bek tham lo in ah manpha sa mahmah tek uh hi. Tua ciang US gam sunga om nu le pa kuamah peuh in i tu i tate maw tawh, mi picing, ahih kei leh good citizen, Zomi good citizen, ahih kei leh siamsin kician, siamsin picing suak ding na deihsak vua leh, no i dinmun pan bek ciang tawh na hanciam loin hih youth development program ah na join sak le uh cin, tua pen a manpha mahmah ding hi. Hih pen a khawn khong a kipia ahih manin amaute i tu hih banga hamphatna pen i khahsuah khak ding pammaih lua mahmah ding hi cih tua hong hanthawn beh ning in. En mailam ah hih youth development program zong Zomi Innkuan USA in makaipipa tungah ahi zongin board sungah ka kigenna uh ah bangbang hileh mailam ah US gam sungah education system sung khat peuh ah mah tawh certification ahih kei zongin ah bang hiam, recognition khat a ngah theih nading a kihanciam toto ding hi cih tua khat hong gen beh nuam ing ei. En dena siamahte gen mah bangin ah, tua Zomi Innkuan USA kumcin khawmpi zintun ni pen Friday, July kha ni 2 ni hi in, annual meeting a kipat business meeting pen Saturday le Sunday hi in, Friday nitak in ah Youth Forum ngeina mah bang 2019 Washington DC ah i neih mah bangin ah Youth Forum kinei ding. Tua khit ciang Saturday nitak in ah Zomi Political Forum kinei ding hi. Tua sungah program te, Youth Development Program pan ahi zongin, Zomi ZIUSA Political Affairs pan ahi zongin ah hong kizasak beh ding hi cih tua hong gen beh ning ei. Khai le, tu laitak den ciang Zogam thu bel gen sam ni in ah, inn lamah thu tampi piang in, dahna pulak loh a phamawh mah tawh, i ZIUSA talk show sung pan a zong Zomi Innkuan USA tangin pulak loh a phamawh, beisa hun sungin ah i khuaitui, i gam a lei ah galkap kumpi gilote ci ni in, galkap gilote i, bangci dia mihing banga lungsim nei lo, ci ni in ganhing banga lungsim a neihna uh, ahih kei leh gamtat luhekna uh hangin ah i mipih sapih laizom u le nau pawlkhat in hong mual hong lepsan in sihna kituak zo khin ta hi. En tu kikal sung bekin ah en le hang May kha 16 ni in ah Sakollam pan Pa Go Sian Mung pen galkapte khutlum tawh sihna hong tuak in ah thautang liamma tawh a nuntakna hong pai hi. Hih hangin ah Zomi Innkuan USA ahi zongin, ZIUSA talk show pan ahi zongin nakpi takin kidah a, thangpaihna le lungkim lohna kinei hi cih tua a thakin ah hong pulak nuam ing. Hih bang luang sama mah tawh i mipihte in sihna i tuak ciangin Zogam le Zomi adingin bangbang hileh tulian laitak i dinmunte limtakin siptel kikin mailam hunah hih ci bang i tuah nawn loh nadingin bangci ma pang ding hiam cih a thakin ah khinkhai a pilna i neih dingin ah tua ZIUSA lam panin ah lunggulhna kinei a, tua mah bangin a nusiat, a innkuanpih, a zi le ta, nu le pa, u le nau, lawm le gual, pawlpi mi, khua le tui a kuamah peuh tawh Zomi Innkuan USA in na kisa in kidah mahmah hi cih tua a thakin hong gen nuam ing. Tua bek tham loin ah May kha 22 ni in ah i tano ci leng zong a kikhial lo ding. Pa Kham Sian Khai le Nu Niang Khan Cing te i tapa, amau tapa thum le tanu khat a neih lakah a u pen kum 10 a pha pan Lawibual panah Tang Lian Muan Sang zong lamet lohpi ci ding hi a, deih loh mahmah ahi lamgei a bom kisiah hangin ah sihna hong tuakin, sihna mawkmawk hi loin ah a mul kimuai zah dong dingin ah lamgei ah sihna a tuak ciangin ah Zomi Innkuan USA ahi zongin, ZIUSA talk show pana tanute ahi zongin nakpi takin na kisa a kidah mahmah hi cih ko zong pulak nuam ung. Ama i nusiat, a nu a pate, a sanggam laizomte ahi zongin, meltheih tanaute, pawlpi mite, khua le tuite tawh a kibangin Zomi Innkuan USA le ZIUSA panin ah nakpi takin kidah a, hih ci bang a pian nawn loh nadingin i khuaitui, i minam buppi in vai i dinkhop loh phamawh hi cih a thakin ah ZIUSA in kiphawkin a kihanthawn i hi hi. I theihna ciangah amah tua bom pen koi pan kua i bawl a kua i siah hiam cih tu ciang a gal panin ah, tuipi gal panin ah kongzing tawh na hi zongin kician takin pulakna le i theihna a om nai loh hangin, Amah innkuan sung le amah mah a hehpihhuai lua mahmah nuntakna sungah khangkhia hi a, a nuntakna inn a lo nangawn zong a nu tawh amau nu ta teng nuntakna haksatna sung panin ah a dingkhia zingvai a hawm hi napi amah innkuan vakzah dong ding ahih loh hang ama i hih theih tan tawh hih ci banga van nengneng kaikhawm a lamgei a a kipaite a kaikhawm khat a nungta khat hi in ah, hih hangin ah a kuamah peuh kinak dah mahmah hi. I cimul zong tho in, i sikmul zong tho in na kisa mahmah hi. In hih ci bang thu om ciang a kuamah peuh in Zogam bek hi lo, Tedim khua bek hi lo, salkhang tuigal khat a om Zomite in ah i panpih theih bangin ah a innkuante, a cianlaite Zo ngeina tawh i kisiatvat theih bangin ah siatvat sawm ni. In hih tanu tapa a kiguan a fundraising a bawl zo i om a le zong a i theih bangin ah panpihna puak ciat ni ci-in hanthawn nuam ing. In amau pen nuntak zia tam gen nawn kei ni in, in lamgei a kipai van khat peuh kaikhawm in ah zuak kik theih nading, sum suak theih nadingin a hanciam hi a, ummawh lopi in battery tawh a kibang ding khat, amau lawmta thum van zong a pai, thum tua khat a pak leklek khat a muh tak uh ciang amau thum mah zong kituh pah in ah a khasiat huai zah dong dingin amah a tuhkhia zo pen suak in a lawmte gel a gual lel in aman zong ciahpih in ah ama tua a muhna uh pen Miumah khuasung lam ci ni in ah khualai lam hi in ah tua panin ah a inn lam a ciahpih, a inn gei lam a tun tak ciang bual gei ah tui dawn in a om laitak un a van pen ong khu in, tua ong khunna tungtawnin a lawmte genna ah a lawmte gel zong aw hih peuhmah a lauhuai hi kha inteh ci-in ah nusia in tai uh a, amah ahih leh inn lam khanglui pau le tuah khak ding gau hi ding hi ven. Lau khol loin a gei ah va pai in va phen a, tua khit ciang a hia a van kuak kham in ah ama hi peuh le a biang lam kha ahih manin ah a phual ah ong nusia hi. Hih thu tawh kisai galkap thute ahi zong, thuneite ahi zongin, khuasung pana khuanu khuapate ahi zongin ei Tibigal panin ah official statement khat zong i za nai kei a, ahi zongin kong zinga i zakna tungtawnin tua ciang i theihpih. Hih ci bang hong pian theihna a hang taktak kan lehang a galkap gilote i siah ahih leh zong hih ci bang a pian loh nadingin ei lam pan khuanu khuapate ahi zongin, a mipite ahi zongin, Zogam galkap dinga kithawi a kuamah peuh in i pilvang ding. Hih galvai ah strategy ahi kei leh pilna, siamna kician takmah tawh pilvang tak a kalsuan ding. Tua ahi lo a, a langkhat ah galkap muhdahna tawh a kisiah ahih leh zong hih ci bangin ah numei naupang khua le tui i luang le ban paih, suplawh zah dong dingin ah khua le tui sungah hih ci bang a pian loh nadingin a hih theih lai siah i kihep zawk ding, i kidal zawk ding. Khua le tui sungah gal le sa a pian loh nading tua pen hanciam ni. I ngimna bang hiam cih tua tungtawnin ah i tuita i galkap dingte zong a kalsuan dingin ah a thakin hanthawn ni in tua pen i dahna tungtawna i genna hi hen la, den ciang part 2 lamah i Zogam thu tawh kisai hih mabante gen beh ni cih tua teng hi hen la. Khai leh lungdam ei, i ngeina mah bangin i program a ban pai to samsam ni in. Tuni Dr. Do Khup ong kihel thei ahih manin nakpi takin lungdam hangin amah zong a hun awng lo tampi kawmkal ah bangbang hileh nung hanciam lo phamawh hi. Kumcin khawmpi zong tung ta ding, tu tam sunga ZIUS talk show a tanu i pan zong nih vei thum vei kal, kan zong bawl man nawn lo kha ding ahih manin i tam sung i zawh nading hi, i mawhpuak i zawh nading nung hanciam kul ding hi ka cih leh ai ma vele mate. I mawhpuak khat peuh a tawp dong i zawh ding hanciam ni ci-in hanciam tintan in nakpi takin ama tung zong lungdam in, US gam sunga thuthak tuamtuam, political affairs ahi zongin, mata current affairs ahi zongin, COVID-19 ahi zongin ama i bat tantan ong luisak hen la, ong share hen la. En tua khit ciang ama hun sausak mahmah nin, kizomsak mai ni mata. A kikal ah i kilut in ki-introduce a sangin ah tu lian laitak a Zomi sungah minthang mahmah stock tawh kisai, stock tawh kisai Zomite a dingin ah bang ci kalsuan ding ahih kei leh bang ci kidophuai ahih kei leh bang kisam hiam cih khat ama i deihsakna bangbang hong lui dingin ah Dr. Do Khup zahtakna tawh sam hi ing. Dr. Do Khup nang hun hi e no, lungdam ei. Lungdam ei. Moderator pu, tua in a nunga i talk show lai pen ka mai hoih lohna tawh kitel pha lo cih dan hi in a, ahi zong tun a hoih kei le zong hong gen kik un la, hih bang hun ka ngah kik manin a angtang ing. Tua hi in a tu nitak in a gente pen kei mimal i theihna le hoihsakna ciang hi in a, khatpeuh tungah financial advice maw, na sum tua cin tua cin cihna hi lo hi ci in a, a masa in a hong gen nuam ing. Hi in a, a beisa hun in a undergraduate zong in a graduate level a sinnate tung le beisa hun le tu laitak in a stock lam ahi zong, crypto tam ahi zong in a kei i tuahkhak thute tung in a kei theihna ciang hong hawm sawn khin ing. Tua hi in a, US nainganzi vai zong a tuamtuamte tawh zong, amah hi stock vai teng, crypto vai teng gawm ah zong kihel ahih ciangin a hel zau gawm ni in a. In a, bangci dih a khat le khat i theihna zong kibang lo ding in a, tua hi in a, a huampi in a, bangci dih a, a laihawl thei ding in a, a hawlkhat ni in a, pawlkhatte zong aw lel tak a ci om ding, pawlkhatte zong bang a le a gen tel zo kei si ngaw ci zong om ding dan suak in a, tua khit ciang thu saupi mahmah zong hong suak in a, a i thei bang in a, hong gen hi ning. Tua hi in a, ei ding a moderator pu cihna dan mah in a, ei Zomi lak in a popular ci dan hi in. Ahi zong Western lamte ah i et ciangin a stock market limlim pen kum tampi tak a kum za sim in a sawt mahmah khin dan suak hi. In a huampi in a i et ciangin a i sumbawl zia tawh ngaihsun leng inn lamah in a diakdiak a kei bang zanggam a suak, zanggam a khang hi in a, sapabi ci om in, tuk ciangin a buh kitu in a, phalbi lam ciang buh kila in, buh kila ma in a, phalbi lam pawl a bang buh bang pen kizuak khol cih dan in, kei te bang tang 100 bang ahih leh tang 1 tua zah cih dan a zuak khol, hong lei khol te na om cih dan in, ai tua pen a beisa hun a a man leh tu laitak a man zui leh mailam a bangzah man ding cih lametna tawh hong lei dan suak hi. Ahi zong, tuk ciangin in a, lungno khawng zong, ahih kei leh khuahun dan khawng zong a tuamtuam in a zong na nawngkaisak thei. Tua khit ciangin a, gamdang panin a buh, Kawlgam in a gamdang a bang buh zuak leh buh man pen tam hong man dan hong suak leh sapabi a lei kholte bang kimet ding cih dan a tuamtuam, thu tuamtuam tungah, mailam i a tambu mate a man a om dan suak hi. Tua hi in a, tua dan a kilei khol, tua in a ei hong lei khol ten zong amau pen na zuak sawn thei, mate, mun khat mun nih ah na zuak sawn thei cih dan hi in. Tua ei stock i hih pen a secondary market i cih company te in a primary a pen na zuak khin in a, a ngah ding teng uh tua pen ei secondary a a kilei khin tua stock teng pen a kizuak, a kituh, a kitrade dan suak in a, ei pen secondary market ah stock kimawl hi ci in a tua in a gen nuam masa ing. Tua hi in a stock pen bang hi a, stock pen bang hi lo hiam ci in a ngaihsun leh, i et ciangin a stock pen a, stock lam i gen ciangin a finance lam in a, finance i cih ciangin a tu laitak bang leh inn finance, ahih kei leh motor finance ding i leh en sum a kicing nei zo lo. Tua in a thu tampi tak hong dong ngai ve maw. Sum nei pah lel ding in a, nang tu laitak sum bangzah nei ci a kicing a cash dawng ding leh vai tam het lo. Ahi zong a sum i neih loh ciangin a mailam thu ding amau ngaihsun in a, nang tu laitak bang sem, na nasep zawh kum bangzah cih dan, ahih kei leh laitan bangzah cih dan tuamtuam, na sum ngah theih nading mailam ah bang cih dan in, mailam hun ah pia zo ding maw, pia zo lo ding maw cih amau hong etkak in a, tua dungzui a pen a sum leitawi hong pia cih dan hi. Finance i cih ciangin a mailam a sum vai ding tawh kibuai hi in a, accounting i cih ciangin a tu laitak a sum i neih zah, ZIUSA mah sum tua zah nei ei cih leh tua pen accounting, account hi. Ahi zong finance i cih ciangin a mailam thu dan tawh hong pai dan hi. Stock i cih pen mailam ah hong pai ding, mailam ah a hoih ding a i lametna tawh a kilei, a kituh dan suak in a, tua in zong finance sungah a na om dan suak hi. Tua in a stock i cihte, hihte pen bang hi lo hiam cih, casino kimawl dante bang lo. In den ciangin a kihong ding ahi Powerball te pawl dan mate. In a, i mega ball te pawl dan hi lo. Bang hiam cih tuate pen pure luck ci in a kam thu a suak. Stock te ahih leh mailam a lametna, a company a hoihna dungzui ah cih dan, en, cih dan hi in a, mailam a hoihna ding thu dan suak, tua zui a kihi in. Tua in ah Western lamte ahih leh amau i risk management ci mai leng bang ci dia, a lauhuai thu, mailam ah i tuahkhak thu, ken a ban ah mi khat in mah tu laitak sum hoih khop khat nei. Ahi zongin ah a zenzen in ah, natna gil bang nei leh sum tampi tak bei thei. Tua sum tampi tak a bei thei pen bel a sum nei kei leh kibawl zo lo ding cih khawng om mai cia, health insurance cih khawng na nei. Ahih kei leh mihingte pen a hun lopi in zong a si zong om thei cia, life insurance khawng kisam. Cih dan mah a risk management a ding a gelna uh tawh amau hi bang cia stock market paizia khawng zong hong na nei ahi suak hi. Tua in ah bang hangin a kisam hiam cih leh, a diakdiak in ah sum le pai pen gentehna mi khat in ah zosai phuan, khat phuan. Ahi zong hong hoih mahmah in hong kine mahmah. Ahi zong sai li sai nga bang kiphuat ding ciang a, a sum in cin nai lo. Ahi zong a sai pen minthang mahmah. Ama hih theih pen ban a sum lei tawi thei. Ahih kei leh tua pen a stock zuak ding in ah, min a stock lei ding in ah tua i dungzui ah tua a sai pen funding mate sum hawh khat thei. Cih dan in. Tua in ah sum a ban a lei tawi leh pen a met zui dan in ah tua pen hoih lohna khat nei leh ama pan zong lauhuai. Tua hang dan mah in ah mi pawlkhat kiangah sum tua zah kisam hi hong sai un, tua in ah share tua zah, tua zah pen tua zah nung in ah a ci a. Zuak in ah min lei in tua pen mailam ah hong hoih mahmah leh zong a share a leite zong met, hong hoih kei leh zong sum cih dan suak hi. Tua a ding in zong funding a ding zong hi. Nihna bang hi leuleu hiam cih leh a nawngkai thei dia hi principal and agent ci in ah, principal cih ciangin ah a stock neite ci mai leh a inntekte hi in ah, agent cih ciangin ah a CEO cihte maw. Tu laitakin ah company khawng a liante cih tan tua kawmkal ah problem. Tua in ah mi khat in hong neih ciangah ama i neihna, ama i metna ding bekbek a hong hih zel dan suak in ah. Tua hang mah zong a stock nei, a nei taktak. Stock i cih ciangin ah stakeholder i zong a khen khat, a khen a nei in ah, a kinei giat hi in ah. Tua i neihte pen i amau i a lunggulh in a met ngah nading tua dan suak hi. Tua hi in ah tua a CEO te awkhatte in ah zong amau i a neite i a ding in ah hong sepsak nading pen a tavuan. Tua hi in ah CEO te i a tavuan pen stock a khan nading a tavuan. Ahi zong a neite leuleu zong a sum a ngah, a sum a kipia leuleu in ah amau zong a thalawp nading a, a share tua zah nei ding, ahih kei leh share na khansak leh, company na khansak leh ci a incentive mate metna tampi tak na nei in ah CEO te bang pen bonus a million bang ngah thei zel i cih mate in a khasum bang tam lo khol lo napi in bonus a hoihsakna zui a bonus kipia, shareholder ten pia, board te in ah pia i cih pen tua dan in ah. Tua kawmkal ah principal le agent a om theih nading in ah cih dan ah a na gel uh in ah vai tampi tak a na om dan suak hi in ah. Tua in ah hih stock pen bel, hih casino dan aw, ahih kei leh bang ei Christian te ei biakna vai bang hiam cih dan in ah. I khiat dan tuamtuam bel om thei ding in ah hih finance lam khawng bang leh, Mate lian 25 khawng bang ahih leh mate talent hawm kikna a zah tampi tak a hawm kikte pen bel nading in ah tua pen Pasian deihna hi cih dan ah. A finance lam ten zong, hih Western lam ten zong tua lam ah textbook khawng zong na na gen maw cih dan hi in ah, i theih ding. Tua hi in ah i theih sa dan mah in ah hih company teng bang i et ciangin ah sector tuamtuam na om. Airline khawng na om, Walmart dante pawl zong na om. Tua khit ciangin ah service cih dan, Facebook cih dan a service te na pia na om cih dan a tuamtuam. Cih dan a tuamtuam zong na om. Tua in ah hih stock pen hih ci gen ziau leng. Gentehna bang in ah a lemna khat leuleu ah real estate bang ahih leh pen inn khat lei zawh nading sum bang i neih kul. Stock pen pek nga khawng bang tawh tu laitak a khuai a neute bang ahih leh a billion bang a kingah zo om cih dan in a vek inn khat lei zawh nading kisam pah lo. Tua khit ciang inn bang ahih leh pen ni 60 bang ngak kul thei mate, ahih kei leh ni 10 le ni 20 kim maw, tu sung teng bang inn kinak lei mahmah ci leng. Hi khawng pah lo, tua dan a liquidity tawm. Stock pen tua hi lo in ah tawm a kilei thei ziau, zong kizuak thei ziau in ah liquidity pen hoih mahmah, lem mahmah. Tua khit ciang in ah, teng a real estate lam khawng, inn lam sang khawng a zong, tua lam a te in ah zong stock bang na nei leh, en a stock a koih kik leng, a inn buppi a zong lei kul lo in ah tua lam a real estate lam a semte stock zong na lei ziau thei. Gentehna bang ban lam khawng mah leh Bank of America khawng en stock koih thei. Cih dan a na hi in ah a tangzai mahmah hi suak maw. Tua hi in ah deng a dan mah sector tuamtuam om. Tua khit ciang company a liante le mega cap, mate, capitalization ci, Apple cih dan a lian mahmah, a trillion sim bang, a trillion nih bang a, a capital a nei om, a tawm man zong na om, large cap cih dan, small cap, nano cap cih dan, a tawm khawng zong na om cih dan. Tua in a share bangzah zong na nei a, a share price bangzah nei cih zong. A share pen pek khat pek nih bek ahi a, a mal tampi tak hong hi leuleu le tua pen a capital zong na tam a, company lian mahmah zong na hi thei cih dan hi in a. A share tawm man le pen a company neu in cei cih theih tuan lo, a mal bangzah om cih zui a i et kul. Ente bang tu laitak bang i theih deuh ahi, Bitcoin bang ahi leh million 21 hi in a total supply. Ahi zong khat ciangin a kuai khat ciangin a, tu sung bang a kial un lai ciang 38,000 bang, 60,000 val bang tung thei cih dan. Ahi zong a pawlkhat leuleu pen bel a bem guk bem sagih bang hi in. Ahi zong a trillion 10,000 bang a total supply bang na nei cih dan in. A tawm man le a tam man a zong tua dan a i et theih dan ding zong tua pen a thupi dan suak maw. Tua in a crypto i cihte leuleu pen bang hiam cih pai zauzau ni in a, i hun zong kilimit veve ahi ciang i theih ding a ding a i cih dan a, stock om in a, bang forex exchange cih a na om in sawtpi tak a na om, sum khek in a, sum kikhek khek mate, ei black market khawng kikhek dan om in a, bang ci dia, officially tak kikhek om in a, sum khek khat le khat kibang lo. A Kawlgam sum bangte pawh kideih deuh khol lo in a, dollar bang khawng kihen, ahih kei leh Malay sum bang nei in tua pan a dang a khek kik cih dan a mate. Ei Southeast Asia lam khawng bang Kawlgam sum bang pen lem zaw deuh in a, mi zat theih baht sum khawng tawh khek phot, tua baht pan a dollar cih dan pian dan mah hi in a. Hih crypto te zong a nam tuamtuam na om dan suak in. Bang tawh kibang hiam cih leh tu laitak a credit card khawng i hih leuleu ciang a Master, Visa, Discover cih dan a tuamtuam zong na om. Student zong amau i a tuamtuam card na nei cih dan mah hi in a, pawlkhat a rate zong na kibang lo, a security zong na kibang lo mate. A reward tuamtuam piak zong na kibang lo. A tua khit ciangin a security lam bang ong hi leh, a bang ci dia, IT lam ta bang ahi leh, Wi-Fi bang ahi leh tuamtuam om mate, tu laitak a 5 gigahertz zong om a, 2.5 om cih dan tuamtuam dan a, a cable nam zong a tuamtuam om cih dan, broadband nam zong om dan a. Tua dan ngeingai teng hi in a, ahi zong a nam khat pen bel crypto nam dan hi in a, tua pen a ding a i cih kumpite hi mate, fiat money i cih tua kumpite hi tho sum dan mah tua kibang hi in a, digital virtual currency hi in a, computer program te in a hoih tak a program a kisuai tua sum a ki hi in a, tua pen hih kumpite tho bai le kumpite zong central bank te in na kai, US bang le Federal Reserve in kai cih dan a, tua crypto te ahi leh decentralized mate, a phualpi om lo ding a, a na gel uh a hong hi toto dan hong suak in, tua teng pen crypto a kici in, pawlkhat pen payment tuamtuam a kizang thei, pawlkhat pen kizang nai lo hi in a, tua pen mailam ah hong kizang kha leh cih na zui in a zong tua dan hi in a, tua crypto te zong a ki invest dan hong suak dan maw, tua dan hi in a, tua hi in a, i theihsa dan mah in invest te bang ahi leh zong ni khat thu zong na pai ziauziau thei lo. Tua in a stock te i cih pen a secondary market ahi in a, ding a a huzap tuamtuam in zong a pen dong na kah thei ziau, na kiamsak thei. Ahi zong a lian mahmahte bang le Apple cihte, Microsoft cihte pen na bang ci a, na tam kiam khol lo zong, na hat khol lo mate, a kigawm ngeingai i cih ETF te bang maw, exchange traded fund te bang ahi leh a kigawm ngeingai ci a, tuate pen percent 2, percent 3 bang a khang a kiam ahi leh a tam pian bah hong suak pah cih dan in, ahi zong a neu mahmahte bang ahi leh pen khang vanvan in a, pawlkhat khatte bang mate ding a i cih dan a OTC ci in a, New York Stock Exchange a om lote bang hi leh ni khat thu bang a za 1000 bang a kah om thei dan a, ahi maw, ahi zong a za 90 bang a kiam om thei cih dan hong hi leuleu, tuate pen a mal neu mahmahte cih dan. Khat le khat pen a risk mate, a lauhuaina kibang het lo in a, tua teng hoih takin a zong tel kul dan hi in a. Tua hi in a, i lei dan zong a tuamtuam na om ci mai leng, market order ci in a, a man lian mah a zong kilei thei pah. Ahih kei leh limit order hi in a, i deih zah gap pen pia, offer khat in a, offer in a, tua zah a tun leh pen kilei thei cih dan in. Ding a dan a crypto te ci leh OTC te bang leh ni khat thu a pen dong tam mahmah ahih ciang a, limit order tawh hoih takin a hoih hi leng tampi tak zong kisave thei, zong lem zaw thei cih dan. I zuak nop ciang zong tua dan na om cih dan, a nam tuamtuam zong na om mat maw. Tua khit ciang option trade cih khawng tua teng gen Leng zong tampi tak om mete future cih teng tua teng pen bang ciang kikai awk gawp kha leh tampi dak tua dan in ah na om. Tua khit ciang bang lam pen a hoih penpen ding hiam ci-in ah pawlkhat ten ah long term ah invest sawm in ah kum tampi tak kem ding. Te bang Apple bang ahih leh kipat tungah kem leh tu laitak bang hi leh tampi tak man ta ding cih dan ah kum tampi tak kep sawm. Microsoft khawng tua in ah lem giatia bang in ah Tesla bang bang nungkum bang leh a za sagih bang 100% val bang a kah hi in cih dan in ah tua in a leicilte pen lem in ah Zomi sungah bang million a om lo. Tesla pan cih dan in ah kigen cih dan in. Ahi zong tukum leuleu ciang in ah hong kia tu laitak bang kiam mahmah cih dan in. Tua hi in ah a huampi in ah sawt koih leng lem. Ahi zong in ah gentehna bang in ah hih Warren Buffett te bang in ah 1980 lai a amau i a invest te bang a tamzaw pen Japan company khawng in ah i Ford cih khawng maw, GM, General Motor cih khawng, motor cih in ah tun bang a popular lo, a kithei kha nawn lo cih dan khawng hi in ah. En zong ngaihsun leng, Jehu lai pen Sony khawng minthang mahmah. Tun ciang ah Samsung cih khawng a tuamtuam om. Toyota cih khawng minthang mahmah, tun ciang ah Tesla cih khawng hi in ah tua teng dep mang khin cih dan hi in ah. A zia hun lai khat pen minthang pen mai kum tampi tak i sep i kep ciangin ah zong hong hoih den ding zong cih om tuan sam lo. Tua in ah long term a invest zong pen a huampi a pawlkhat ten zong hoihsa. Pawlkhat ten swing state ci in ah pawlkhat hong kah leh pen tua khit ciang a met a la ziauziau om in ah tua dan mah. Ni nih ni thum ahih kei leh a kha bang a kiam panin ah a khan masak dong bang ngah in ah tua ciang ah zuak ziau in ah tawm hong kiam kik leh lei kik cih dan a mate hi ci. A lengleng a leilei zong om. Tua khit ciang day trade ci in ah a ni tawm a lei ziauziau sum tam bang tua hi in ah en sum tampi tak hih khol lo maw, a million ba hi te ah 1%, 2%, 10% met ziauziau ding in ah ni khat a pen 4000, 5000 bang met ding in ah compound interest ci in ah ni khat a 1000 bang ngah toto leh pen damdam a tua i hong kibehlap toto leh a compound income dan tawh hi leh tampi ngah ding cih dan a tuamtuam a na om. Tua ciang pawlkhat leuleu ciang a stock nam tuamtuam a hi in a sector tuamtuam a khin a beisa hun in ah electronic vehicle lam khawng bang hong kah mahmah. A tu hun ciang in ah zia hun lai bang leh Covid hang tawh Disney khawng bang khawng pen kiam khawng maw, bank lam khawng kiam kei in ah kuaman lei nawn maw stock kiam. A zong tu hun ciang hong hoih kik leuleu, phone hong hoih leuleu in ah Covid khawng hoih lo ciang tua teng hong khang kei, bank lam teng bang khang kei cih dan in a nam a nam a zong hoih takin ah lei kim a a hih zong om thei maw, diversify a ci om. Pawlkhat leuleu nam khat bek hi in ah sin ziau leh tua leh tua, tua kei leh zong sum cih dan in nam khat bek a hi. Pawlkhat bang in ah zong pen kum tampi tak ngak in kah thei lo. Doge bang pen, Dogecoin bang leh kum tampi tak ngak in ah nung deuh mah kah khin. Ahi zong December kha khawng ah lei pak ziau in ah khat peuh in ah leisak in ah ama sum a neih tawh 10000 man khawng tawh lei in ah a million tampi tak Dogecoin lei kha ziau. Stock cih la thei ngei lo khat peuh leisak ziau in tua pen million a suak ziau zong om. Million a suak ai cia a guk lai tuan lo i cia hampha hong hi ziau. Ahi zongin a mailam a tua ci dia cih pen a question hong hi leuleu. Na tua ci khol lo. Kum tampi tak ngak tua khit ciangin ah hong kah ding khite zong pen a tawntung a kah den ding zong cih thei om tuan lo cih dan in a buaihuai mahmah dan mah hong suak. Mate tua teng mah zong a nopna khat leh a risk na khat leh a aw khat mah khat in a investment. Tua dan mah zong lah Dogecoin bang leh nung bang na pia 70 bang tu na pia 30 leh pia 40 kikal khawng a om om cih dan hi in ah tua dan nengneng pen a tampi a om mahmah, stock vai dan suak hi. Tua in ah zong hun sau pian ta in ah tawp nading in ah ka gen lo in ah tua in ah hih crypto te pen decentralized kumpi in a len khol lo dan suak in ah US in zong len sa. Ahi zong tu laitak bang Sen bang in khak nuam in, India te pawl khawng in ah zong khak ding gen in hon ding khawng gen kik. US ten zong hih Biden i a puai makaipi in ah zong hih crypto lamte pen hoih takin ah tax ding hi cih dan khawng maw, ban khawng pan hoih tak a zuaksak ding in ah hoih tak in ah i zuih kul ta ding hi a cih ciang ah mi pawlkhat in tua leh mailam a kituak ding hiam hih pen cia a invest nuam tak nawn lo a sum hau lamte khawng om ciang ah tu laitak bang crypto bang a kiam hun cih dan in nainganzi in zong sai, mailam ang paizia ding zong sai, Covid cih dan in ang zong sai. Tua khit ciangin ah Elon Musk cih dan bang a mate mi pawlkhat in a zuih mate ama i hong gen hang leh ama i lei ham zong a khang hanan hi sam ahi zong ama i gen khat pen min lei ngeingai in a kilei man in a zong demand khang a deihna khang semsem leh zong a man khang semsem in a demand and supply a kibalance kik dan in ah hih market te pen tua dan zui a tam tampi tak hong om in ah, tua teng etkak in ah ei a ding in ah bang tawh kituak pen cih dan hi in ah, ding ai cih dan in ah khat bek lei in ah tampi lei ding, hauh le hauh, zawn le zawn ci a i kigap le zong nang sum hi in ah a lem maw, khat pen hong ngen thei lo. Ahi zongin ah a lauhuainate zong i tel kul mate, bei in ah ai kei le kiam leng pen ei a pan in ah lem lo. Pawlkhat leuleu tampi lei gawp leuleu in ah khat khang in ah khat kiam ziauziau in ah zong met thei lo zong na om cih dan in, a namkim a leite zong la a hoih lohna om thei, a hoihna leuleu a pen bel tam zong kha kah khol lo. A liante pawl, Apple te pawl khawng lei in ah sum tampi neite in ah tampi a met khol lo hang zong hoih a sa om cih dan in, ei risk, ei lauhuaina pen khat le khat kibang lo in ah tua teng a kihih ngei ngai teng stock market hi a, teng a dan a zong pen President Biden US politic le gam tuamtuam i politic le galvai khawng zong a kisai mate ding a sababi dan mah zong a mailam thu ding dan suak hi in ah, a diakdiak ahi pen sign cih dan a pong ti ni, khat le khat gawm leng nih cih dan pawl ba hong pai kinken hi khol lo in ah, at mate a thu dan mailam thu ding a kigen khin ngai thei lo thu teng tawh bulphuh a, a ki hong hi zaw, based on fact dan mate at hi zaw in ah, based on fact dan mate fact pawlkhat le information pawlkhat zui a hong pai mailam thu ding dan, finance accounting hi lo zaw in ah finance lam ahi manin a haksa mahmah suak hi in ah, i thei vet lo, a thei vet lo khat in ah zong ama i portfolio mate a kah nam dingte khat pen lei khat le zong met in ah, a thei mahmah PhD bang tawh finance hi in ah stock lam siam mahmah deihtak in ah zong college khawng va hilh kei in ah zong a stock lei pen na tuak khol kei lo zong pen ama zong a na met lo thei cih dan in, khat peuh i nungzui in ah zong a metmet zong om thei. Tua i nungzui zui zong pen lo zong a tuah hun zong na om leuleu le zong lem lo thei cih dan teng na hi bialbawl hi cih tua kei telna dan tua teng hong gen hi ning ei. Lungdam ei, moderator pu. Lungdam ei, Dr. Do Khup. Ei sungah ci ni in, a Zomi Innkuan USA makai huam sungah, US politics, economics a research mahmah khat a zong kong theih, i kithuahna tungtawn a na laisim zong tawm lo cih kong theih hi. Na hih ci banga na sinkhak le na theihna tungtawn a tawm khatkhat nong hop ziauziau pen ko a thei lo ta ding a manpha mahmah hi cih mah ta. En, ei a sim tawm ding hi le thu le la tampi, kim le pam tampi sim masak kul in, hih ci banga free taka i ki Kawlte pau le kichahpiah ci ding maw, free seminar, short seminar ci ni in, tua dan bangin sang in lungdam ei. Hih stock vai tawh kisai, Pu Dong nong nang na gen beh nop a om leh nang nong behlap dia hun tawm khat la in, tua khit teh Dr. Do Khup tung ka nget beh nop ah, tu lian laitak US government lam tawh kisai in bang thu om hiam cih zong Pu Dong no khit ciangin ah hun nong zat lai nadingin ah hong nget beh nuam ing ei. Pu Dong no nang hun nong zang thei pak dia. Ai ve, a kicing bel kicing mahmah analysis maw. In, ken tawmcik kong gen beh nop bel, sum khawng na hauh nang zonna i tuat, a tuat om in cin, kam lucky maw stock pen, kam test na casino dan pen a tuat om in cin. In, a casino lamte hong gen masa zaw ning in a casino, a kei le stock lam a speculation ci in a, bangmah analysis nei lo in a, pumuk mawh ziau tawh lei, a kei le Elon Musk i Twitter kia tawh lei ci bang ni in a, a man kan beh nawn lo. A tangpi a history a stock market pen kum 100 val bang, a kum 200 kim a, a kum 300 kim a om khin hi, US lo hi Europe zong ahi le. A tangpi a speculation te, it ends up badly ci a maw. A tangpi a casino mah tawh kibang. Casino tawh a hau khat len i om hang a cih mawh lo tam zaw thamtham. A long term a play te maw, sawtpi a kimawh te. In, Vanguard founder te pawl i laibu te sim leng, stock market ah kuate 100% ki winner hi thei hiam, kuate pen, kuate in long term a win thei hiam cih leh, index fund, a ke benchmark index in a stock market khan tawh kituak a index damdam a huai ham khol lo a hih toto te pen long term a hoih penpen. In a research khat a gen pen kum 20 bang a teh uh ciang ei mi mawkmawk te hi lo maw, Wall Street a license professional te 90% val in S&P 500 zo lo uh maw. Tua ciang nang S&P 500 koih ziau le cin, kum khat a 10, 11, 12% kim, kum khat a khang. Tuma kum 10 bang leng 12% kim khang. Tua pen ong zo ding tawm mahmah. In tu hun ciang hun kilaih ta, 21st century maw, in a ci zong om sam in. A yang i history lam pan a lesson a la ding hi leng tua hi pi pen maw. A tanin kong gen nop bel ei mite na a bangbang hi ta leh, a bangbang i play zong i risk i theih ding thupi. Nang casino dan a kimawl in 5000 tawh stock lei, a kei leh crypto lei in a, a vekpi a na sum zong phamawh na sak kei leh, nang a risk hi lel phamawh lo maw. A zahzah bang a met leh nang a met. Eng na sum tawh zong nang a kikhawl sa. Tua in nang speculation casino style a kimawl in a investment na sak khak loh ding thupi maw. Tua kei bang tua ei mite deihsak ing maw. Ei risk level i tel ding. Gen dan bang crypto market bang pen risky mahmah. Ai kei leh stock pawlkhat, penny stock a kici a, a phadiak a dollar 5 pan a nuai siate, a phadiak a a pia a sen a om te. Kansan mei dan i tuak leh kituak mahmah thei, i tuak kei leh kituak vet lo thei. En tuate pawl a kimawlte a phadiak in a i risk i theih ding thupi. Tua ong belap nuam ngei tham, lungdam ei. Lungdam ei. Stock market thu ai zong stock share tawh kimawl zel ci bel. Ya, U Dong No zong tuma kum 10 lai pekin hot word khawng ka hawh lai in a, amah na kimawlmawl khin na hi ngel in experience bel tam peuhmah in cin. Citakin ei mi sungah tun ong thang peuhmah in. Ya, diakin US gam sungah, ZRA US talk show ah i sap ngei mah ta, Sia Dal Do Lang. Amah i bangci ding ya educate na ci ni na, nipi sapite deihsakna tawh pattahna tampi tak hangin a tu nai teng zong tampi tak mipi takin ong lunglut bek tham loin US gam bang ci leng tu kum phadiak, kumpi lam panin a zong huhna tuamtuam kingah in, hamphatna tampi kingah sum zong kinei zaw deuh hinte cia lungdam huai lamin ngaihsun ing in a, i biakinn in nupite ahi zongin papite ahi zongin a kimawl nuam mahmah uh, kizong la kigen nuam a yang dong taktak leng bel a kigen zau le thugen sawn pongpong, kupi pongpong zong a kikin zong hi sam in cin, tampipi a kimawl bel hi sam lo in a tamzaw ni i en bel ni le thum in hauh lawh cih ciang tawh i zak teng tua teng kinak gen mahmah in a, tua Pu Dong Note, Dr. Do Khupte cih takin mah ta casino kimawl dan a kimawl i hi hiam ai kei leh, Sia Dal Do Lang cih dan investment mah ta sum tuh ci a mah pau pau in a a tuh, tua dan mah a lei i hi hiam cih zong, tua laitaka a kimawl, sum le pai a nei zaw deuhte in a limtakin a i khinkhai ding, i khinkhai mana zong a kisem sum le pai neihsa a kipia zong hi ngel in cin deihsakna ci ni. Hale nuam a ngei, Dr. Do Khup, US current affairs pawlkhat update huai nong na deihsak ama le tawmkhat nong sharing ngen ning in tua mai na hia, comments tuamtuam zong nong piak zel manun lungdam ing in den in a i sanggam Mung Gin Samte in a comment pia in a, a mimal thu in a kei tungah zong ZRA US tung pana na nek tam lua ta cin a bilbel in tuni ciang dong ZRA US tung pana i nek hong kituatsak le ei piak khiat zah tawh hong kikhai peuhmah ngel in cin i hun i vai a kipan mah ta i ip sung pana i sup lawh liang le a stock te ahi zongin, personal wealth ahi zongin, personal development ahi zongin tampi tak i sup lawh cin mah family time nung a kipante tuat leng ei nek cih bel a zumhuai peuhmah in cin baseless cin mah tua dan a mimal thu le la a kiptak om lo a mimal fightable a tuam in a mimal hang hi ngel in cin, ka um mawh in a, hi na ngai tawh kisai san dan Kawlgam politics cin in a diakin tua party lam hi ta leh tulian laitaka galkap vai a san dan kibat loh man zong hi kha thei in cin a thu in bel tel siam in a hiang ama i hong mawhsak taktak bang hiam cia phone ka set pa le phone bel tawi nawn kei in a thu mah in a in tua lo sanggampa Lawm Khup mah, Zulai Khup zong tampi tak nong comment manin nuam ing. A min zong tel bilbel ing in ko i naute tate lam hi bilbel uh cin. Na sanggampate pawl tawh zong na upe nu zong thei ing in a tua tawh zong kithuah ngei ung in. Dena siamsinte na comment na ah, sin bebe lai ding maw ci mawk cin. Kei US ka tun kum 20 val in kei professional ah zong, Mangkang, Mangvom, ai kei leh a leitung bup level ah ka kithuahpih ni suahna ni tumna ah tampi tak na tuak kha bilbel ing a mimal in a mi tung ka tuan lo hang. Tuate i muan mahmah le gam khangto a mipil misiam i cihte in tuni dong mah na sin lai uh hi cih bel tua khat hong phawksak nuam ing ei. A theisate nangawn in zong sin lai uh hi. Tu lian mahmah in zong ka naseppih kei tungah ka manager te, ka boss te in zong sin lai veve uh hi. Sin loh phamawh lai, a diakin professional te bang ci lehang, hi ci banga gam khantoh nadinga ma pang professional te bang kum sima sin loh phamawh tua pen a law ai kei le a rules hi zaw hi cih tua i mipi sungah i theih ban khol kei le zong tua ci banga i mipi lakah thu i gen puakpuak khol loh ding, i kim pam tawn khat mah tawh khuadak zek ding in tua khat hong deihsak mahmah ing. Ahi thei lai siah hi ci banga thu a zau gen thei, thuthuk zong a thei khol lote in, numei naupang in zong i thusim khol loh ding maw. Man gen mai tu khang hunah tua ci bang ciang lelngel tawh i khua le tui, i gam le minam i it pong hang, ei itna hangin ah gam khantoh nading pen a khaktan khawng zong hi thei in, tua ci bang thute i gen mawkmawk sangin ah pilvang takin ah kalsuan zaw lehang, i kim a pam khuadakin maw deihsakna tawh thu kan zaw lehang gam khantohna le i mimal khantohna om zaw ding hi cih deihsakna hong pulak ing ei. Hale, khua le tui sung vai, US gam sung vai tawm khat, Doctor Do Khup nong share theih nungin tawm khat i line a hoih loh manin ah, banga i State of the Union thu tawm khat miss kha lengin a tom kimcing kisam pelmawh ding hi cih mah tawh tu kikal sung thupiang pawlkhat nong update nadingin ah zahtakna tawh hong sam kik ing ei. Doctor Do Khup hun nong zang thei lai dia. Lungdam ei le moderator pu, tua hi in ah, US gam vai hi in ah, ei tawh kisai zaw deuh in ah nambat lian zong khat le khat ngah dan kibang kei in te in ah, a beisa uh in ah child tax credit ci in ah naupang khat ciangin ah 2000 ta, a tax file ciangin ah a kingah thei maw te, sum tam a sang lote in ah tua pen 3000, ai kei le 3600 maw te, a kum tawh zui a, a khangham deuh le a khangham lote cih pen a khatsa hi in ah, ahi zong tua i a lang pen July, mid July maw te, July kha a lai khawng pan December dong pen a lang pen tua sung teng in a kha sim a hong hawm kawikawi ding in ah, a dang teng a lang pen tax i file ciang a ki claim kik thei ding cih dan khat om in, tua pen hih Democrat lamte i a gen deuh ahi. A diakdiakin ah ei Asia pan a President candidate Andrew Yang te pawl dan a monthly income pian dan ding a, tua dan a ong na hih dan in tua pen tua zong thuthak dan khat suak in July kha ciangin ah naupang lai neite in ah sum tam a sang, sum tam a ngah lo lote pan in ah a sum dan in ah ong kipia ding cih dan in pawlkhat pathum nei pawl khawng bang ahi leh 800 cih dan mate, tua dan 600 cih dan in ah a kingah om ding cih tua khat. Tua khit ciangin ah i Kawlgam vai zong pen a UN khawng bang khawng zong a kibuaipih in ahi zong Israel te Hamas te mate US in zong huhna pia in ah tua khawng mah tua a gen om in ahi zong tua bel thei khang in ah rocket tampi tak Israel lam ah na lot in Israel te zong mate Jews te zong na kap gawp in cih teng khawng mate tua teng khawng tawh kibuai cih tel tua in economy lam sipuai lam dan ahi le pen economy i theihsa dan mah COVID vaccine zong pen tampi tak kisun khin ta, tun zong appointment zong kul lo, pai ziauziau a kisun thei ta, US buppi dan tuak in. Ko New York bang ahi le mai kha kipan zong 100% bang hong ta ding cih dan mah dan suak in a, tua dan a kihih ngeingai in, kihong ngeingai ding in a kipan ngeingai ding. Ahi zong unemployment maw, tua COVID hang tua nasem lo, nasem thei lote khasum a piak uh zong September kha dong hiam aw khat dan suak in a mi pawlkhat pen nasem kipan pak khol lo in a company te zong pen nasem ding kisam cih dan na zui a zong deihza khang lo cih dan zong a gen om in, tua pen koici phisian ding dan hi in a, pawlkhatte in a huhna kipia nawn kei le pen nasem ding hi cih dan in. Pawlkhat le lo ten nasep ding na deih uh le a kilawm a kituak in a khasum tampi ziau le cin mi pen hong pai ziau ding hi cih dan suak in Democrat lamten zong khasum a khan theih nading in a tua lam zong a mainawt lam dan in a mu in. Tua khit ciangin a i refugee lam zong tam khat sawm khol lo dan a gen pen a kihui phan ciangin a, beisa un a Trump lak hun dah sangin a tamzaw ki khanto ding cih dan teng, dan teng hi in a, a huampin a gen leng, hi mihau lamte ahi lo mizawng lamte i hamphat theihna lam ding teng maw, tua lam teng pen Democrat te in a, bang ci a liangko kikim theithei nading mate amau i muhna pan ci mai le tua lam teng agenda teng zong a tuamtuam teng hi in ah infrastructure khawng a tuamtuam tua khit ciangin ah EV maw, electronic vehicle lam bang pen zong hah ngaihsut pah dan suak hi in ah, zinan hi bang ci dia a zinan seng taktak tawh pen khak nuam zaw pian in ah tua electronic lam bang teng dan in zani bang hiam maw mate Ford motor te, electronic vehicle truck te khat a tho thak uh bang President Joe Biden in a hawl vauvau mate hatsak zezen in. Ei khang tangval lai zong tua za hat hawl ngam ding hiam ci man hat valval kei in cih dan in. Tua in ah EV te zong a thapiakna dan suak in te na tua lam a manawhna lam teng maw tua dan teng kei telna dan hi in ci lungdam ei. Moderator pu. Lungdam ei. US gam bel leitung bup ah zong a hau pen le a thahat powerful pen ci ding maw, thahat pen le nuam pen a kici za khat in ah, thu lamdangpi khat bel hi bilbel maw, child tax credit dan dan in ah qualified naupangte ci mai ni in ah, tuate pen July kha 15 ni pan ci mah maw, tua a kipan December kha bei dong kha sum sang ding hi dih zen maw. Kei zong tawm khat esta ka et pakna khat news ka muhna khat ah kum 12 tung siah pen bel ko kiang mah kha khat in 250 hiam maw khat hi in ah, tua nuai siah pen kha khat in 300 cih bang dan khat hi ngel in mu ing. Naupang neite hampha cin maw, ai kei le thupha ngah behbeh Zomite naupang i neih a le thupha mah kisang hi in ko kiang thosa bang a zong bang ci dia ma Mikangte sangin ah tu le ta kinei zaw thamtham hi in ah, nungta Pasian in leivui pan in lamto i cih cih i thungetna le lungdam kohna pen hong kidawng mahmah in teh, kihampha mahmah ci ni, tua lo na cih takin economy zong a kahkah dan in mu ing in, i nasepna ciat a zong kimu ngel in cin ka omna thosa khua bang a zong nasep pen tam mahmah dan hi tuak bilbel in, khua le tui sunga kithuzakna le kihawhna a tam lo hang a diakin company lian pen teng mata tua teng sung ban bang a nasem kisap behbeh kei in tua khat thupi, hampha lungdam huai ci ni. Tate COVID-19 vai zong thosa bang a zong ei mi a tamzaw zong kisun khin bek a kisut ma a zong vaccine a kisut ma a zong upna tawh kikalsuan in kisap a ai kei le kikhopna zong kikhawm ziahziah, kihawh ziahziah, kileng khawm ziahziah, home cell kibawl ziahziah hi in tun bel koi suk koi taka i vak suk vak do zong in ah ei mi sung bang phadiak a bel muktuam khawng kithuah nawn het kei in ah, thosa bang ka omna bang ah muktuam pen mipi lak ahi zongin vak suk vak tona mihon kikholhna ahi kei nak a le cih le amau i a inn a lo a nei ai kei le company ai kei le a sai cihte a mataw tuate i kham ahi kei nak le thuah lo thei ta cih khat bel kilakhia ta in ah, US gam a ding, US gam sunga om Zomi ta dingin hamphatna le thupha khat hi. Tuate US gam sung thuthak, Zomi sung thuthak khat leu thuthak ci kei nin tu May kha khawng, May kha sung pen a diakin US gam sunga graduation season dan hi in ah tukum ken khua sung thu ahi zongin, khua le tui thu ahi zongin i tamzak zawk deuh man maw, social media hat man maw bel thei keng in a hiang. Ya, Pu Dong Note nong thei kha in cin a science statistic tawh ei mi sungah, Zomi sungah graduate, hong graduate pen hong pawlcing peuhmah. En tua lakah vekpi in a thupi sa in congratulation. Zomi Innkuan USA min tawh a kuamah peuh congratulation pia hang. Tua khit ciangin ah ZIUSA Talk Show panin zong a pahtawi hang cih tua lungdamna. Tukum peuhmah a graduate mah tawh high school pan ahi zongin, tua khit ciang university, college pan ahi zongin, sang tuamtuam pan a sang a man i nau i tate, khangnote nakpi takin hong lungdampih ung cih nungta Pasian in na sansau thuphate a gah pha semsem dingin a thupha hong pia ta hen. Na nu le pate uh zong hih ci banga hong panta hampha uh hi ci ni maw. Ni min a min zong hong ngaklah a, na pilna na siamnate uh khua le tui a ding ahi zongin ni minam i gam a dingin ah hong kiduhgawh, hong kideihgawh mahmah, hong ki-am mahmah hi cih tua khat a phawk ni. Thosa bang a zong ka hamphatna uh ci ni in ah US a bel, Kawlgam a bel siavuan engineer cih khawng mah kigen kei in sang a kikah ciang, US a bel ei kivakna tawh kizui a kiteel thei leh ei talent ci ding maw, ei siamna tungtawn a kivakna pen nungta Pasian in hong pia to lua na hi. Tua tungtawnin zong i lamet phadeuh, i lunggulh phadeuh hauhna zong pen thupha a kisang ziahziah hi in ah. Ahi zongin hih bangci le education lamah, pil college, university lamah ei theih dingah sang mahmah a kituat pen bel, law lam bang khawng pen bel a sang mahmah a kituat hi in. Ei mi sungah tua lam a kah ding kikhan mahmah hi ven tukum, mimal in ah ka paktatna thu hi in cin ko khua Tulsa panin ah Sia Kham No tanu Kimi bang Regent University panin ah Juris Doctor mah in tua law degree khat hong ngah thei in nakpi takin angtang. Huai tawh bek tham in ah professional tuamtuam Kawlgam ah i paktat mahmah mah tawh engineering ahi zongin, nursing ahi zongin, major tuamtuam, science, scientist ding ahi zong artist ding tampi tak hong lengkhia in ah Zomite, US a om Zomite kikhamuang tuam mahmah, lungkimhuai mahmah cih tua a thak in ah US gam sung thu, Zomite thu gen beh ni in. Hale, lungdam ei, tuni ZIUSA Talk Show a hong en a kuamah peuh nakpi takin lungdam in, part 1 pen tua ciang tawh zial bawl phot ni in ah, minute 2 minute 3 break phot ni in, tua khit ciang hih lifeline pen a link a dang khat tawh hong kah kik nung in ah, part 2 lamah mah tawh, part 2 sungah Kawlgam le Zogam tawh kisai in ah, gam le minam vai ci mai ni in ah, kei la politics tawh kisai i theih tantan le i sunnop tantan maw, tua khat holimna ai kei le hih talk show sungah, hih sungah comment tuam tenten nong cih mah bang ciak leuleu dih ni mah tawh. In hehpihna tawh hong kah kik un, aw, zahtakna tawh hong sam ing cih mah tawh. Tua teng ci phot ni maw le, part 1 tua tawh khupbawl phot ni, lungdam ing ei, hong en a kuamah peuhte tungah.